Znači, gospodine, ovako, ja kad odem tamo iza kamere i kad vam dam znak ovak rukom, vi onda počnete pričat ono što ste vidjeli, znači ispričate nam sve jasno i glasno. U redu? A i on se više to gore stoji neka braga, da, koji se došli svi oni mene vudili. I onda sam ja Samo malo, više gore, halo, i onda gospodine, meni gospodine, samo sekundicu, znači kad ja odem tamo i kad vam mahnem rukom, tek onda, još nisam ni izašla iz kadra, tek kad ja odem tamo, u redu? U redu. kad se vaši gore, tam se onega braga, da, on je došao tu i on je mene ti vudili. Gospodine, ja znam da vas je udril, gospodine, halo. Znam, ali tek kad odem tamo, tek onda možete početi pričat, a ne kad sam još tu kraj vas, u redu? Evo, izvolite mikrofon, u redu? Ja, tu više gore, da, s onega braga, ne, on je mene tu došao, pa kad je došao svi moj mene... Pa halo, još nisam niti otišla tamo, niti mahnula rukom, vi već pričate. Jer smo se dogovorili lijepo da ja odem tamo, da vam mahnem rukom, tek onda počnete pričat. Samo sekundicu strpljenja da odem tamo, u redu? I da vam mahnem rukom, gledajte tamo. Ja, kad je on došao gore s onega braga, on je došao tu mene gore. Da ti govorim da pričekaš malo, natipa si pričaj. A, ja sam išao to gore, on je došao s onega braga, ne, i on je došao tu, ne, mene vudili, ne, i onda je otišao gore, ne, a kako sam njega zvolio, ja sam njega zvolio, još, ne, on je mene više se ne okretao, ne, i kako je pobegao, tok je to bilo, ne, i kako me vude, kako je mene razbio glavu, ne, i tok je to bilo, ne, evo, kako je to bilo, ne, tako je to bilo, ne.